Erleben Sie noch einmal 3 Künstler mit einem Titel. Ich will Ihnen erstmal den Titel sagen, With God on Our Side. Das ist ein altes Stück von Bob Dylan vom Anfang der 60er Jahre und nimmt Bezug auf die Koppelschlösser der amerikanischen Soldaten. Aber ähnliche Sprüche hatten ja auch die deutschen Soldaten früher auf ihren Koppeln. Mit Gott hieß das, wie die meisten Armeen in aller Welt solche Sprüche bei sich hatten. Mit ihrem Gott jeweils haben sie gekämpft, manchmal mit demselben Gott sogar gegeneinander. Ein Lied, das dem katholischen Köln gewidmet ist und das jetzt vorgetragen wird von Helmut Krumminger, Jens Streifling und Wolfgang Niedecken. Oh, my name, it is nothing. My age, it means less. The country I come from is called the Midwest. It's taught and brought up there, the laws to abide. And the land that I live in has God on its side. Oh, the history books tell it so well. The cavalry's charged in, the Indians fell. The cavalry's charged, and the Indians died. Oh, the country was young and had God on its side. Of the First World War, boys, and closed down its fate. The reason for fighting, well, I never did get, but I learned to accept it with pride. For you don't count the day when God's on your side. The Second World War, boys, it came and it went. We forgave the Germans, and so we were friends. Though they murdered 6 millions in the ovens they fried. Oh, the Germans not to have God on their side. But now we've got weapons on the chemical dust. If fire them we forced to, then fire them we must. And it's one push of the button and a shut the world wide. And you never ask no questions, babe, when God's on your side. Through many dark hours, I've been thinking about this, that Jesus Christ was betrayed by a kiss.
but I can't think for you. You have to decide whether Judas Iscariot had God on his side. Danke.